Giacinto, say un hello all'Australia. Hello Australia. Grazie. E Giacinto sta a fari caciocavallo? Sì. Ora puru a signora Carmela faci u Faci caciocavallo. Look at that. Dobbiamo venire, devo portare uno che fa un film e te lo fa tutto a te, così ci facciamo portare in Australia quello che tu fai. Le tesore delle Madonnine. Il tesoro delle Madonnine. No, mi sta facendo il coso, si sta al telefono. Yeah. And Jordan is just preparing the balls. Yeah, and then he'll And then he will take each one take each one and to shape it. And pop it in the bowl. Oh, lassa quattru castagni. Shape it. E là, già, i porci tutti si mangiaru. Lassa quattru castagni. E c'ha i castagni. No, lassa quattru castagni. And there's also a little pussycat there. Lassa quattru castagni. Tutti ci l'hamu a fari spariri a chista. Se veni a jiri ccà, ora ci jiri unu nna machina e si la fa spariri. O stai tranquillu. Basta vediri ca rispundi malamente. I didn't get this. What was it? What did he say? He wanted him to leave him some stuff. Posa stu cosu.